saluons dans le beau et précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Euch in Jesus Namen, der wunderbares Namen. Et pour nous, ça a été vraiment une très grande joie d'être parmi vous Es war eine große Freude, hier zu sein unter euch et de participer à ce séminaire Und- sur Famille sur l'Europe 2019. und auch daran teilzunehmen, Familien auf den Fels 2019. Alors, lors de notre intervention, Als wir hier interveniert haben, nous avons parlé des clés pour bâtir un foyer solide et heureux. haben wir über Schlüssel gesprochen, um eine glückliche Ehe und Familie zu bauen. Alors, une personne à qui on donne une clé, Jemandem, der einen Schlüssel bekommt, c'est une personne à qui on confère un pouvoir, das ist eine, die deswegen ein Macht übertragen wird, une personne à qui on confère une autorité eine Person, zu ihm eine Autorität übertragen wird, pour ouvrir, aufzumachen pour fermer, und auch zuzumachen. c'est-à-dire pour changer des choses, Das bedeutet, Dinge zu verändern, pour changer des situations. Situationen zu verändern. Et le grand thème, en fait, comme je venais de dire, c'était les clés pour bâtir un foyer solide et heureux. Also das Hauptthema ist, wie baut man eine glückliche Familie und Ehe. Et les points que nous avons développés, Und die Punkte waren, la première clé, der erste Schlüssel, c'était de connaître son conjoint, das war, seinen Partner kennenzulernen, connaître son rôle seine Rolle kennenzulernen et apprendre à le jouer. und auch wissen, wie man in seine Rolle reinkommt. Et la deuxième clé, Der zweite Schlüssel on a parlé de la proximité affective dans le couple war die affektive Nähe in Beziehung et la proximité aussi dans le foyer. und auch diese Nähe in der Ehe. Troisième clé, Der dritte Schlüssel on a parlé du dialogue. war das Gespräch. Et la quatrième clé, Und der vierte Schlüssel on a parlé de la sexualité épanouie dans le couple, jouir d'une sexualité épanouie dans le couple. war, wie kann man eine glückliche Sexualleben im Ehe genießen. Ok, cinquième clé, Der fünfte Schlüssel on a parlé de résolution de conflits. war die Konfliktlösung. Et dans la sixième clé, Und der sechste Schlüssel, on a parlé de traverser les épreuves ensemble. Schwierigkeiten gemeinsam zu überwinden. Alors pour nous, nous avons vraiment la foi qu'au travers de cette intervention, Wir haben also den Glauben, dass durch diese Schlüssel Dieu a conféré au foyer qui était présent, Gott hat die anwesende Ehe, au couple qui était présent die anwesende Paare et aux personnes même qui sont célibataires parce qu'un jour ils seront aussi mariés. und auch Ledige und Alleinerziehende, weil irgendwann werden die auch heiraten. Donc Dieu a voulu aussi déjà à l'avance les informer Also Gott hat die im Voraus informiert, des choses qu'ils pourront rencontrer un jour quand ils seront dans la vie du mariage. informiert über Dinge, die diese Person in Ehe vor dem Gesicht bekommen werden. Et j'ai la foi que Dieu, vous sortirez, les couples, les familles, sortiront de ce séminaire avec ce pouvoir d'aller changer les choses, transformer les choses dans leur Und ich foyer. habe diesen festen Glauben, nach diesem Seminar, die Ehe und die Paare werden die Macht haben, in deren Familie Veränderungen zu bringen. Alors comme vous avez vu hier, on a couru derrière le temps et Gestern mussten wir hinter der Zeit herlaufen. on ne s'est pas longuement étendu sur la dernière clé de traverser les épreuves ensemble. Der letzte Schlüssel konnten wir wirklich nicht darstellen, diese Schlüssel gemeinsam Schwierigkeiten überwinden. Et alors on aimerait que, voilà, mon chéri, il reprenne encore ces clés, qui s'étendent encore un peu plus sur cette clé. Also mein Schatz wird jetzt sich Zeit nehmen, diese sechste Schlüssel noch detaillierter vorzustellen. Oui, afin de bénir avec cela le peuple de Dieu cet après-midi. Dass die Gemeinde weiter gesegnet wird. Amen. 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 Hein? Amen. En tout cas, nous saluons la présence de chacun. Wir segnen eure Anwesenheit. Et merci encore beaucoup. Merci beaucoup. Danke, danke sehr. Je pense que c'est l'atmosphère familiale. Das ist eine familiale Atmosphäre. Peut-être les gens voient ça seulement petit comme ça, mais Es kann so klein devant aussehen, Dieu, cette atmosphère familiale aber a beaucoup de la place. vor Gott, diese Familienatmosphäre ist sehr wichtig. Donc ne négligez pas une seconde que nous
passe Also aussi. keine Sekunde vernachlässigen, die wir hier verbringen. Moi, j'ai la foi. Ich habe diesen Glauben, La famille sur le roc Familien auf dem Fels, va atteindre une dimension internationale. dass diese Familie auf dem Fels kann international werden. J'ai la foi à ça. Ich habe Glauben daran. Notez le jour d'aujourd'hui. Schreibt euch, notiert euch den heutigen Datum. Dimension internationale. Wir werden hochsteigen auf internationale. Je crois à ça. Ich glaube daran. S'il faut fléchir les genoux, Auch wenn wir auf Knie s'il gehen faut müssen, dormir par terre, auch wenn wir auf dem Boden schlafen pour que müssen, le ciel s'ouvre, damit der Himmel sich öffnet, nous le ferons. das werden wir machen. Nous le ferons. Das werden wir machen. Parce que nous avons le fardeau des familles. Wir haben diese Last auf uns für Familie. Vous savez, Wisst ihr was? j'ai commencé l'assemblée dans notre ville. In unserer Stadt habe ich die Gemeinde gegründet. Quand nous avons commencé, Am Anfang il n'y avait pas des églises en tendance africaine, évangélique, hein, des étrangers. es gab keine ausländische Gemeinde. Celui que je rends grâce à Dieu pour un papa Kabea. Ich danke Gott für einen Vater, der Vater Kabea. Et nous avons commencé l'assemblée dans cette ville. Mit ihm haben wir die Gemeinde in die Schweiz gegründet. Et je n'étais pas quelqu'un qui pouvait tenir vraiment. Ich war dafür nicht geeignet, eine Gemeinde zu leiten. Mais je comptais sur la grâce de Dieu. Aber ich habe auf Gottes Gnade gezählt. Je faisais les beignets, Ich habe diese Berliner jeden Sonntag gemacht. j'achetais à boire, Ich habe Getränke gekauft. je venais à l'église, Ich habe das in die Gemeinde gebracht. je modérais de ma façon. Ich habe den Gottesdienst, wie ich konnte, Je geleitet. prêchais l'évangile. Und ich habe auch das Evangelium gepredigt. Et à la fin, je leur donnais des beignets. Und am Ende habe ich Berliner verteilt. Et je pensais ce que j'avais sémé là. Und dann hatte ich gedacht, was ich gerade gesehen hatte, C'était de tout cœur. das hatte ich wirklich von ganzem Et Herz il y a des gemacht. fruits, ils sont là. Und heute Ils gibt ont- es diese Früchte. Ils ont vie, c'est comment. Leute, die mich begleiten, die hatten das gesehen. Et Dieu a fait des transformations. Und Gott hat Veränderungen gemacht. Je crois à la puissance de Dieu. Ich glaube an die Macht Mais il Gottes. faut que nous soyons honnêtes avec Dieu. Aber wir sollen Faut mit que nous puissions Gott craindre. wahrlich sein. Wir sollen Gott fürchten. Ne faisons pas pour un gain quelconque. Wir sollten nicht machen, um persönliche Interesse Mais zu soyons bekommen. sincères de ce que nous faisons. Aber lasst uns seriös sein in dem, was wir machen. Pas un profit, Nicht Interesse, mais pour que la gloire revienne à Dieu. aber damit Gottes Herrlichkeit hingebührt. On verra les résultats. Und Ergebnisse werden sich sehen lassen. Quand je pris la décision, Als ich diese Entscheidung getroffen je habe, ne suis plus dans la direction de l'Église. ich möchte die Gemeinde nicht mehr Chacun leiten. interprétait de sa façon. Viele waren enttäuscht und haben viele Interpretationen gehabt. J'ai confié la direction de l'Église à un autre frère Ich habe die Leitung der Gemeinde eine andere Bruder que je getragen l'appelle fils de l'homme. und ich nenne diesen Bruder Lui, c'est- Mensch, Lui c'est so cam- Mensch lui, c'est Sohnes. camarade. Der hier heißt Kamerad, Il y a un autre fils de l'homme. aber es gibt ein anderer, der Mensch Sohnes. Je lui ai laissé la direction de l'Église. Ich habe ihm die Leitung übertragen Et puis, je me suis mis, j'ai dit, j'ai le fardeau de la famille. und ich habe gesagt, auf andere Seite konzentriere ich mich auf Familie. Famille et bonheur. Mit dem Ministerium Familien und Glück. Mais je suis dans l'Église. Ich bin immer noch in der Nous Gemeinde. travaillons dans l'Église. Ich arbeite, ich mache mit. Les gens pensaient que est-ce qu'il va quitter l'Église, va faire quoi? Leute hatten gedacht, ja, er verlässt vielleicht bald die Mais pour aller Gemeinde. où? Um wohin zu gehen? Je vais aller où? Wohin soll ich gehen? Pour l'amour de cette assemblée, Der Gemeinde zur Liebe. je ne me tairai jamais. Ich werde Je vais jamais quitter cette niemals maison-là. still sein. Ich werde das Haus niemals Parce verlassen, que je connais le prix qui a été payé. weil ich weiß, welcher Preis bezahlt Ce n'est worden pas ist. parce que je ne suis pas dans la direction de Dieu que Nicht, weil ich nicht in der Gemeindeleitung bin. les gens n'ont pas compris ça. Leute haben das nicht Ils ont verstanden. interprété de leur façon. Die haben mehrere Interpretationen gehabt, Mais moi seul, je sais pourquoi je le fais. aber ich selbst weiß, warum ich es getan habe. Amen. Amen. Que Dieu soit béni. Gott sei gelobt. Il y a une phrase dans les Écritures Ein Wort in der Bibel, que j'aime beaucoup. das ich gerne habe, C'est la phrase de ma vie. das ist der Satz meines Et Lebens. je l'ai introduit dans mon couple. Und diesen Satz habe ich in meine Ehe Mais hineingebracht. celle qui a révélé ce verset biblique, Ah même ouais. moi-même je disais ça, mais c'était mon épouse qui l'a révélé. Aber erst
meine Frau hat wirklich die Offenbarung aus dieser Bibelvers On herausgeholt. parlait seulement au téléphone quand on était fiancés. Als wir noch verlobt waren wir am Telefon im Gespräch. Mais un jour, il m'a amené un cadeau. Aber irgendwann kam sie zu mir mit einem Geschenk. Ce cadeau, c'était dans Ecclésiaste. Und dieses Geschenk war in Ecclésiaste chapitre 3, verset 11. Vous pouvez noter, c'est pas un problème, nous courant. Also wir lesen gemeinsam, oder ihr könnt das aufschreiben, wir rennen mit der Zeit. Verset 11. Il fait toutes choses belles à son temps. Ecclésiaste 3, Vers 11 sagt, er tut alles gut in seiner Zeit. C'est cette phrase-là que je... Und dieses Satz, Il m'a donné un cadeau de tableau de cette phrase. also meine Verlobte, die hatte mir dann ein schönes Bild von diesem Satz Quand je gegeben. vis ça, Als ich das gesehen habe, je dis, ah, das ist hohes Lied, donc Dieu fait chaque chose belle à son temps. Dann habe ich gesagt, oh Gott tut alles Et gut c'est in ça que seiner je suis Zeit. resté avec ça dans ma vie. Und das habe ich behalten. Je sais que Dieu intervient toujours à son temps. Ich weiß, dass Gott in seiner Zeit interveniert. Dieu n'a jamais été en retard. Gott war nie zu spät. Même si ça dure, Auch wenn es dauert. même si ça dure, Auch wenn es dauert. je sais que Dieu intervient. Gott Même interveniert si ça immer. fait longtemps, Auch wenn es lange dauert. même si on a insulté ma famille, Auch wenn meine Familie Même si on a beschimpft parlé worden mal de mon ist. couple. Wenn meine Ehe beschimpft worden même ist. si on a dit tu dures en célibat, Auch wenn mir als dauerhafte Zölibat betrachtet hat. même si on dit que tu as échoué beaucoup, Auch wenn man dir sagt, du hast tu n'as jamais eu Misserfolg. une relation sérieuse. Du hast keine glückliche Beziehung gehabt. Mais Dieu fait chaque chose en belle à Aber son temps. Gott tut jede Sache zu seiner Zeit. Dieu vient toujours à son temps. Gott kommt immer zu der richtigen Et ce Zeit. n'est pas tout simplement une phrase pour Das moi, ist nicht nur ein Satz für mich, mais c'est une vie. aber das ist ein Leben. C'est une Es vie. ist ein Leben für mich. Et je le vis. Und das liebe ich. Et je continue à marcher avec. Ich laufe damit, ich wandle damit weiter. Traverser les épreuves, Die Schwierigkeiten zu ce n'est pas, überwinden, quelque chose qui est facile. das ist nicht leicht. Ce n'est pas quelque chose qui est facile. Es ist keine leichte Sache. Si tu l'as jamais vu, Wenn du, il y a épreuve et épreuve. wenn du das nie gesehen hast, es gibt Schwierigkeiten unterschiedlich. Il y a des épreuves qui sont légères, ça passe comme ça. Einige sind einfach so, die können vorbeigehen. Il y a des épreuves Aber einige Schwierigkeiten qui touchent ta vie personnelle, können dein persönliches qui Leben qui touchent ton foyer, deine Ehe berühren, qui touchent ton ministère, dein Amt, dein Ministerium qui berühren, touchent l'église, die Gemeinde mit sich nehmen touchent même les amis. oder auch den Donc Freundkreis. tout, Alles. tu vois la pression. Dann siehst du die Unterdrückung. Et puis dans l'épreuve, il y a la pression. Und in diese schwierigen Momenten gibt es Unterdrückung. Moi, je dis toujours la pression là. Diese Unterdrückung, Vous savez, Gethsemane, erinnert euch an den Gethsemane, das ist ein Ort der Unterdrückung, pressoir, wo der Druck groß ist. là où le vrai huile sort. Und aus dem Druck kommt in wahren Öl. Gethsemane, Gethsemane, jardin de Gethsemane. im Garten Gethsemane. Là où Jésus a dit, Das ist das Ort, wo Jesus sagte, Père, Père, pourquoi ma Vater, Vater, warum hast du mich verlassen? Alors il faut que tu arrives à cette épreuve-là. Du musst bis dahin kommen, Tu dis que Père, Père, pourquoi m'as-tu abandonné? wo du sagst, Vater, Vater, warum hast du mich verlassen? Je donne ma vie au ministère. Ich gebe mein Leben für das Je Ministerium. me donne à Dieu. Ich gebe mich hin zu Et dir. pourquoi m'as-tu abandonné? Aber warum hast du mich verlassen? Tu commences à regarder ta vie. Und dann fängst du an, auf dein Leben zu schauen. Où tu as péché? Wo hast du Quel gesündigt? mal que tu as fait Welche Böstaten hast du pour que begangen, tu puisses avoir cette pression? um in diese schwierige Lage Mais zu quand tu gelangen? sors de cette Aber pression, wenn du aus diesen Schwierigkeiten tu deviens rauskommst, plus que vainqueur. bist du mehr als Sieger. Il n'y a pas une pression qui sert. Es gibt keine Unterdrückung, der dich besiegen wird. Si tu as été à l'épreuve de Gethsemane, Wenn du in diese Lage von Gethsemane tu sors de là, bist, wenn du da rauskommst, tu auras peur de rien.
wirst du vor nichts anderes Angst haben. Tu vas trembler, Du kannst vielleicht zittern, mais tu vas retrouver la force. aber du wirst die Kraft Tu wieder vas bekommen. tomber, Du kannst runterfallen, mais tu vas te relever. aber du wirst wieder aufstehen. Parce que tu as passé à Gethsemane. Weil du durch Dans les Gethsemane épreuves de pression. gegangen bist, wo die Probe der Unterdrückung da Est-ce qu'il y a ist. quelqu'un qui comprend ça? Versteht das jemand hier? Je parle d'une façon prophétique. Ich spreche hier prophetischerweise. Je prends, donc il faut comprendre. Das ist von dem Geist Gottes. C'est quelque chose qui vient Das kommt aus dem Geist sur Gottes. l'épreuve. Über die Probe, die Schwierigkeit. Donc c'est comme ça que ça se passe. Das geht genauso. C'est ça l'épreuve. Das ist die Probe, die Unterdrückung, die Schwierigkeit. Nous l'avons vécu. Das haben wir erlebt. Nous l'avons vu. Das haben wir gesehen. Ecclésiaste chapitre 9, on nous dit, verset 4, pour tous ceux qui vivent, il y a de l'espérance. Et même un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort. Prediger Kapitel 9, Vers 4. Für den, der nicht gestorben ist, gibt es noch Hoffnung. Denn selbst ein lebendiger Hund ist besser dran als ein toter Löwe. Vous savez, Wisst ihr was? si tu n'as plus l'espoir, tu ne peux plus vivre. Wenn du keine Hoffnung mehr hast, kannst du nicht mehr leben. Je vais dire à quelqu'un qui reprend Ich l'espoir. möchte jemandem Qui sagen, reprend l'espoir cet après-midi. empfang Hoffnung heute Parce que Nachmittag. si tu as encore l'espoir, Wenn du noch Hoffnung tu hast, vas rassembler toutes les forces dann kannst du deine Kräfte wieder sammeln, pour aller de l'avant. um nach vorne zu gehen. Mais si tu n'as plus l'espoir, Aber wenn du keine Hoffnung mehr tu vas hast, abandonner sur le dann chemin. wirst du aufgehen auf dem Weg. Ce qui va te donner le courage, Das, was dir Mut geben parce que tu könnte, espères encore es ist nur die Hoffnung, que ta situation va changer, dass du aus dieser Situation que ta kommen famille sera wirst, restaurée, dass deine Familie que wiederherstellen tu wird, trouveras ce que la Bible dit, celui qui a trouvé une bonne femme, il a trouvé le bonheur. dass du eine gute Frau bekommen willst, um glücklich zu sein. Amen. Amen. Donc c'est ça. Das ist es. Il y a encore de l'espoir. Es gibt noch Hoffnung. Oui, ma famille a été comment? Wie war meine Familie? Ah, j'ai vécu des conflits. Ich bin in Konflikt, Des conflits durs. groß geworden, Mais il y a encore Schwierigkeiten. de l'espoir. Trotzdem sage ich dir, es gibt noch Hoffnung. Vous savez, dans Genèse chapitre 13, In 1. Moses Kapitel 13, entre parenthèses, so in Klammern sur sage un ich, conflit, wenn es einen Konflikt gibt, vous savez qu'il y a des conflits qui sont de l'extérieur, qui ne sont pas à nous. wisst ihr was, es gibt einige Konflikte, die eher von draußen, Soit le milieu que nous vivons oder wo wir unsere Bekanntkreis, peuvent créer des conflits en die nous. können Konflikte Ça nous tape la tête. bringen und dann zerschlagen wir die Köpfe, wenn wir Abraham, es nicht verstehen. Abraham et Lot, Abraham und Lot, c'est la famille. das war eine Familie. Mais Abraham et Lot, ils n'ont pas eu de conflit. Aber Abraham und Lot hatten eigentlich keinen Konflikt. Ce sont les serviteurs Das waren eher die Knechte, die qui ont mené Diener, le conflit à Abraham et à Lot. die dann Konflikten zwischen Abraham und Lot gebracht C'est le haben. conflit extérieur. Das kam von den draußen. Amen. Amen. C'est pas Abraham et Lot qui ont eu le conflit. Das waren nicht Abraham und Lot, die Konflikte hatten. Parce que les serviteurs là où ils travaillaient, Das war wegen die Diener in deren ils se sont Arbeit, querellés. hatten die sich gegenseitig geschimpft. Maintenant, ça a affecté la relation de la famille Abraham et son épouse. Und dadurch wurde die Beziehung zwischen Abraham und Lot beeinträchtigt. C'est là où il fallait trouver la solution. Dann musste eine Lösung gefunden C'est werden. effectivement ce que nous vivons des fois dans des couples, dans des familles. Das erleben wir in Ehe und in Familie. Les choses de l'extérieur Sachen, die von draußen viennent kommen, affecter les conflits. die kommen und bringen Konflikte in Familien. Si nous avons son passage, Wenn wir nicht weiß ça sind, déchire la famille. dann wird die Familie zerschlagen, Les familles qui ne se zerstört. parlent plus. Die Familien werden sich nicht mehr ansprechen, Parce qu'ils n'ont pas compris que ça vient de l'extérieur. weil die nicht verstanden haben, dass es eigentlich von draußen Il y a gekommen des ist. couples qui se sont cognés. Es gibt Ehepaare, die sich gegenseitig den Kopf Parce qu'ils zerschlagen haben qu'ils ont eu l'influence de l'extérieur. durch die Beeinflussung von draußen. Non, Nein, il faut avoir la sagesse. es muss Weisheit sein. Amen. Amen. Les épreuves, Erprobungen, il faut Schwierigkeiten, avoir l'espoir. da brauchst du Hoffnung.
de se relever, dass du wieder aufstehen wirst, pour que tu les traverses. damit du da durchgehst. Vous savez, traverser l'épreuve seul, Die Schwierigkeiten allein zu überwinden. il y a des couples, Es gibt Ehepaare, quand ils traversent les épreuves, wenn die durch Schwierigkeiten gehen, chacun a sa pression de son coin. die Unterdrückungen sind unterschiedlich. Chacun vit ça dans son coin. Jeder erlebt es für sich allein. Mais ils vivent dans une même maison. Obwohl die im selben Haus C'est leben. difficile. Das ist schwer. Et si on ne se comprend pas dans ces épreuves qu'on Und traverse, wenn wir in diese Schwierigkeiten uns nicht verstehen, c'est difficile. das ist schwierig. Parce que chacun vit l'épreuve de sa façon. Weil jeder in seiner Art diese Unterdrückung spürt. Or, la Bible dit, Die Bibel sagt, deux valent mieux qu'un. zwei sind besser als ein. Deux s'accordent. Zwei kommen zusammen Ils demandent quelque chose. und die fragen nach etwas Il y a l'égousement. und es kommt zustande. Mais si je suis avec ma femme, Wenn ich mit meiner Frau bin, nous avons une épreuve. wir erleben gerade eine Il faut que nous puissions Schwierigkeit, nous souder. wir müssen uns wieder nähern. Nous puissions être en accord. Wir müssen uns verstehen. Si je suis dans une famille, Wenn ich in einer Familie avec bin, des enfants, mit Kindern nous traversons l'épreuve. und wir gehen durch Il Schwierigkeiten, faut que nous soyons ensemble. wir müssen zusammenhalten, S'épauler les uns les autres. wir müssen uns unterstützen. Si je suis monoparental, je lève les enfants seuls. Wenn ich Alleinerziehender bin und ich kümmere mich um, Je traverse une épreuve. ich bin in Schwierigkeiten, Il faut que je tienne les enfants entre